Pada sampean bi selake kiri. Coba nyanyi buk maca solawat. Coba sampean mun bi selake kiri. Raqat aina ya syauqan. Ya nyimpang kemudian bani pandanang yadang selake pakeprok sampean. Nyimpang saya baca solawat. Wali tayyibata darbata ashkan fa ataitu ila habibi. Nggih. Seni kejadian selake kikir sebini kada pura-pura pas sampe ngocak perasaan ku berbakti untukmu. Ngasih kok. Makan pagi ku siapkan semua. Hahaha. Mati atau hilang perasaanmu, atau sudah pindah ke lain hati. Jadi aku harus, masa sih aku harus apal kapir ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء wa asatidatuna al-kurama, jajaran para alim, para ulama, para masyayikh, para guru, dan seluruh jajaran ibu nyai yang hadir, secara khusus ajunan semulja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Syukri Sesangat Abdin Amul Jaki, ajunan semulja Kiai Haji Abu Hawi Cukan Sangat Abdina Ta'zimi, ajudan sebelja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Abdul Rahim, tercukan tak galib ajudan semulja Ad-Da'i ilallah Kiai Haji Mundir Nazir Jundullah. Benda seteja para kiai, seteja para guru, dan seteja jajaran ibu-ibu nyai yang hadir, nyuwun saporah tak bisa nyebut asma ajunan satu persatu karena beten kaula tak oning dak asmaipun. Namun meskipun beten kaula tak nyebut sedikit pun tak mengurangi ta'zim dan hormat dek seteja sampun hadir. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para sepuh ini sepuh secara khusus pemangku tisa batang-batang lauk hadir di tengah-tengah kita pada kesempatan kali ini. Yang mulia Bapak Haris Sarjana Pendidikan, Sahibul Da'wah wa Sahibul Manzil Al-Mukarramah Ibu Nyai Mas Nawiyah, sekaligus beliau selaku Ketua Muslimat Ranting NU Batang-Batang Lau, dan seteja hadirin hadirat muslimin dan muslimat dan ibu-ibu yang hadir. Alhamdulillah, kalaban taufik hidayah ma'una inayah dari Allah. Betul kau yakin kesargan kalaban ridha Allah kesempatan mangkin kau leban ajudan takdir alengki apolong eka di tempat dalam rangka zikra maulidin nabi
ngai kelahiran sesangat mulia dalam sejarah kelahiran ipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekak dima manusia bunga dek kalahir Gusti Kanjeng Nabi izharus surur nampak aki bunga kak dinto ampun apuk teh masalamat orang senyata aki celaka sareng Allah dalam Al-Quran. Maka kula pun sampean makin ni hadir kapi kak kanto sepertama nyata ki keng izharus surur nampak aki bunga Gusti Kanjeng Nabi kak dinto andi macadi kak dinto nyamana Abu Lahab. Abu Lahab ni kesakancaan ben Abu Cengkel. Ni agak kenal sampean. Abu Jahal ni kebeni paman, saya paman Abu Lahab. Abu Lahab ni ka andi budak bini nyaman Suwaibah. Suwaibah kak dinto sareng Abu Lahab ketika detik-detik hampir kelahiran baginda Rasul Sayyidatuna Aminah para lahira Suwaibah epakon aperngin Siti Aminah takok lahir tade seadam pingi. Maka Nabi ulama nyata aki justru Siti Aminah gak dinto lahir era beti orang kampah sampai nyata aki dalam beberapa kitab maulid tiba fasintani min huril jinani tabattata fa'asiyatum ma Maryam bintu Imrani. Ketika para lahir Gusti Kanjeng Nabi Allah menurunkan 4 bidadari dari surganya Allah. Ada yang menyatakan bahwa sedua gak dinto bidadari asli seepatoron. Sedua gak dinto Siti Asia dengan Siti Maryam. Wanita hebat luar biasa. Pasera Siti Asia gak dinto binina Fir'aun laknatullah. Selake ngaku pangeran, selake kafir si bini masuk suar. Hebat tak hebat? Yang nomor 2 ini adalah Siti Maryam, ibunda Nabi Isa alaihi salam, perempuan suci tak toman keluar dari tempat ibadah sama sekali. Kalau ben izin Allah makon malaikat epakon serepot tabu ngandung meskipun tak andi lah. Hebat tak hebat? Dek lah kena ngandung. Alhamdulillah ipenggalan makin banyak sini tu Siti Maryam. Ada lah kena ngandung. Ya tanya kita tang kemi ngandung lek cak taala kengarang kok ni Siti Maryam juwe kok. Caan malaikat cempor pora colok ngarai. Ketika baginda Rasul lahir, Suwaibah melapor kepada Abu Lahab, "Tuan, keponakan sampean sudah lahir." Siti Aminah melahirkan. Abu Lahab langsung bertanya, "Sudah lahir?" "Iya." "Keponakan saya itu berubah." Parobah maksudnya. Apa bahasa Indonesia berubah? Parobah. Hah? Jenis kelamin? Kipon. Apa siapa ngelekak? Tang penakan je lake apa bini Suwaibah? Dijawab, lake tuan. Punga Abu Lahab. Kenapa? Di tradisi jahiliyah kalau ada laki-laki, kalau ada seorang perempuan melahirkan ternyata bayinya perempuan, maka ring laki ring sepo laki ring sepo bini muanane keminder mak artodus andi anak bini yang keaib. Makanya Allah ceritakan dalam Al-Quran, "Idza busyira bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib." Kalau lahir anak perempuan enak sampai Sidina Umar ketika putranya lahir takut datang ke japok datang langsung engal lagi lobeng pendem di odi saking dari bukan orang kafir jahiliyah terus andi anak laki kafir mun pah anak laki kafir ngaranya gue sebab keputol kapan tua ya tak mun jangkel kayak itu tuh putol kak anding sampean madam kabala bahwasanya panakannya lahir laki-laki. Abu Lahab senangnya gak kepalang, bunga luar biasa. Andi penakan tak dus-dusin Abu Lahab yang waktu itu adalah tokoh masyarakat di Quraisy. Tepak mun saya jong tak dus-dusin tang penakan laki. Saking dari bunga Abu Lahab, Suwaibah ni kayak mertika aki. Suwaibah,
kakek merdeka benitang budak kakek bebas saya tidak maafoi. Lah Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti menyatakan khuffifa anhul adab kulla yaumil isnin. Setiap malam Senin, setiap hari Senin Abu Lahab seksana prei masuk selas segi laku. Karena toman bunga dek lahirnya Gusti Kanjeng na. Teti abunga aseneng idharus surur nampak aki bunga dek lahirnya Gusti Kanjeng Nabi kak dinto ampun abuk teh masalamat orang seampun nyata aki celaka. Padahal Abu Lahab ni dinyatakan masuk neraka. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Keng cepon ulama polan bunga bekto lahir Gusti Kanjeng Nabi. Setiap malam Senin siksana perai. Bede satu buaki, beni karo perai. Bahkan dari pola-pola keluar aing. Setiap malam Senin Abu Lahab ni ka neraka bisa nginum nang tenang kut nungkut kutrukutan sambil gultung tuut ni. Kila sini kapon. Lah kalau Abu Lahab saja idharus surur yang beliau orang kafir dinyatakan masuk nerakanya Allah menentang kepada Nabi Muhammad pun malam Senin prei seksana gara-gara bunga maka ring tang betang lau hadir muslimat kek laki ngayon cengkia keng niat angapung atas lahir Gusti Kanjeng Nabi tidak boleh bersenah kesampian kecuali sampian masuk surga saja. Amin Allahumma amin Allahumma. Meskipun mungkin saya hadir niatnya macam bode saya hadir, mi hadir, yoncong le. Aslinya kok beni anggota keng yoncong ya hadir. Bode saya hadir keng pelan anggota muslimat. Bode sebagian saya hadir keng anang minta pung pelempungan di lantar ke. Bode itu waktu sentar mintar kakek keng penasaran pulan ke kuliliasin cek genteng aja kok. Dan ngendeng ragi di ngaki kok. Apapun niatnya saja hadir insyaallah tepak kau orang seidharus surur senampaki bunga atas lahir Gusti Kanjeng Nabi benten kul yakin hakul yakin saja bakal teti orang selamat tolong sareng Gusti Kanjeng Nabi swargana Allah bakal paringi syafaat amin Allahumma amin Allahumma. Yang kedua selain idharus surur kaula ben ajunan saat mungkin idharul muhabbah nampaki kecintaan dak Gusti Kanjeng. Sekak dima perasaan cinta dak Gusti Kanjeng Nabi kak dinto nyata aki sareng Gusti Kanjeng Nabi. Ketika ada orang Badui atanya dak Gusti Kanjeng Nabi. Ring Badui ini kering gunung. Makanya can kitab man bada Java orang gunung ni kekal cengkal ko pengko. Ma itu mu ring gunung gempang ring gunung ni karatoran. Namun ni pasar nginum es repoh. Polan ngokos nyang kubula. Berarti ni kayak ibu ke ngongku ni ke gunung. Ada orang Badui bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, mata sa'ah, bila kiamat? Kanjeng Nabi tak jawab. Bila kiamat tak jawab. Makanya cek saking kiamat dia kaitan tuaki, Kanjeng Nabi tentu nak jawab. Anami tak jawab, la ya'lamu ilmuha, la ya'lamu ilmaha illallah. Ada seoning dak ka ilmu na kiamat kecuali Gusti. Makanya Indonesia ni kata lokale, aramal kiamat ni keburu ngetok. Kan telo kali Indonesia lagi tahun sangat-sangat lama diramalkan terjadi kiamat burung 2012 sampai beda lagu nak ramerok ta kota kampung bentisa kiamat lah para orang sosai jangring Amerika bekal beda gempa 2012 langit dumpa kan beda lagu sedek lagi kuda 2011 ke beda pun duk takok ngetek ya Allah mun pah 2012 kiamat tong kumik kita abin ni. Terakhir kemarin tahun 2020 Ramadan tanggal 15 tepat kali Jumat diramalkan akan terjadi dukhon dan ini adalah awal kiamat bahkan nyata aki akan terjadi gempa besar-besaran bekal beda lentu benggalan pulan eko beda lentu banyak si tedung luar Roma arapa mun tedung ilmu Roma tak kau bi lentu kula kol 12 malam datang di pengajian tedung ilmu Roma alhamdulillah lentu tibi bini sampai kilak. Abi cak dalam Jumat padu ai luar ku. Lewunten benih keng takabur nantang keng mun singa beda kiamat manusia pasti bu. Burung tak kira tepat. Allah sadabu. Innallaha indahu ilmus sa'ati wa yunazzilul ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Demak perkara ni ka manusia mun nepek pasti kelero. Kiamat
lopot muni tebak magi sampai kiamat tibi dateng tak kira tepat. Nomor 2 wa yunazzilul ghais turun ojen tak ning tebak kak. Tak bisa makan diberi baku banyak tepan ojen apa cangring mekasen benoring sampang nimur cuman magi cangring nimur muncang pangeran nampere terus nggih no bisa ojen. Nomor 3 wa ya'lamu ma fil arham tak ada orang yang bisa nebak esena kandungna manusia meskipun biasa ampo tepak dengan cara USG keng tak kapi tepak banyak sih kelero mundeng lambang terkadang bah tanya lagi ke situ waya batang bini ngandung petong bulan kira-kira tang anak ribudian laki apa bini nyampit embana teko yo mun tabung laki mun tabung loncong laki mun tabung bunter bini ini mah berita budak kotak saya ini teko tabung loncong macam lagi apa rembik salah bini kemper bini kapi mik salah bah le jalla ta'ala jo tak bisa tak ding tebak gi wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada manusia saya kelakuan leku ni tak bisa tebak dari mangken bisa rencana terjadi napa punten kaso kana Gusti wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut manusia tak era oning eka dimah ben bila kaula ajunan mate malam ngari bering se mate bagian se tak sakit tak te mate kan bagian sepeng pengelong tak mati di bering se mate kan bagian langsung tepega langsung mati di bering benih se sakit mun se sakit alhamdulillah sampai makin kan dekade sakit kabeh ni kan termasuk saya ngocar 15 hari bu apa kira pikiran kula mi bah elong tinggal jang kula cek balsem tak ada bau nah nyak om tak ada bau nah elong tak ding apa sekali untung KPP edi cak gula cuman pak KPP apa tak edi yang nakin vaksin kok geng sareng ki abentan ngari bering kira pikiran umpu make gula cak bah tatang ke mate kapi kapan sekek cetak gula kira pikiran tak koni bini berdesa kente jumpa apa sih lo ibu pun berapa jeng cak kalau tuan Petra si tak ibu cengki apa geng muntibil kulub selawat sifat malah harus sumendap ni kabur tapi ni korang masjid makai kembong pahawan coran macam burda mentir Allah penyakit ni kata ibu belia boleh amin. Jadi ketika ada orang Badui bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah mata sa'ah bila kiamat? Kanjeng Nabi tidak menjawab dengan jawaban waktu kiamat. Kanjeng Nabi atanya, dak kau ring saya, atanya dak Gusti Kanjeng Nabi. Wa masta'adatta laha? Apa persiapan kakek? Lastu bi kathratis shalah, wa lastu bi kathratis siyam. Kula ni kabani orang sahli apa jang sunnat Kanjeng Nabi. Kula ni kabani orang sahli apa sa sunnat. Pajang kula karo fardhu, pasal kula biasa setahun sekalian bulan Ramadan. Saya anda laki nak kakek. Hubbullah wa hubbu rasuli kula cuma ngandala kina situng cinta ke Allah ben cinta ada keajunan jawab sareng Gusti Kanjeng Nabi anta ma'aman ahbabta kake bekal epa polong ben orang saeke cintai kake pasera si cinta ada Gusti Kanjeng Nabi bekal masuk swarga asaran Gusti Kanjeng Nabi Allahumma meskipun swargana tak pada ben swargana Gusti Kanjeng na tak pada cek Kanjeng Nabi malam cek tahajud tang betang cek malam makan sampai suruh pada swargana tak pada tina maki tak pada sepenting pada masuk swarga amin Allahumma lah karena untuk menanamkan perasaan cinta gak dinta Bapak Ibu kaula ben ajunan perlu emau saki sejarah Gusti Kanjeng Nabi perlu baca aki riwayat Gusti Kanjeng Nabi abad aki maulid akompol pah emau sekala asyraqal badaru alaina فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور يا نبي سلام يا رسول Ya Habib salam salawatullah asyraqal badru ketika tampak bulan pasera saya maksud Gusti Kanjeng na fakhtafat minhul budur bulan-bulan selain terep mithla husnik ma ra'aina sepe kusa angkati Gusti Kanjeng Nabi tak toman beda orang ningali selera na genteng Gusti Kanjeng Nabi secara fisik tak ada manusia pada napa boleh gentengan
Benih Nabi Yusuf saya paling ganteng. Benih buk. Kayak Nabi Yusuf ni kena kerjatin sampai orang bini ngatelak Nabi Yusuf tangan ngesek-sek ni kata sadar Nabi Yusuf nak kerjati kanjing Nabi ni ke makhluk paling ganteng kayak kanjing Nabi tak nak kerjati keistimewaan kanjing Nabi ni kah tak nak kerjati gantengah sampai apolong ben orang cuba si cuba ni kata todus apolong ben kuste kanjing Nabi ni kehebat kanjing Nabi ni ke menapolong ben orang cuba kanjing Nabi ni ke cuma gantengan titik apolong ben orang koningan kanjing Nabi titik apolong bunoreng potean kanjing Nabi citi apolong bunoreng renjengan kanjing Nabi citi apolong bunoreng guan entek genduh apolong bunoreng gantengan luar biasa gantengan kanjing Nabi citi pokong percis holiliasin deh bu haji apa tak percaya sam kula ni kamu apolong bunoreng pandaan kula citi apolong benoreng celengan kuda didik apolong benoreng coba pentong benaku amat terus sakit juga wala tak mantoman kalau baca muslimatan mari bentar dah ada dan nak ada ya Gusti kanjeng Nabi selera na genteng luar biasa king kanjeng Nabi ni kata nak rejeti tapi apolong ben saya saus kanjeng Nabi ni ka tak toman masake ati nauring akhlak kagisan ni ka kanjeng Nabi kanjeng Nabi ni ketoman bersahabat ngeleleng dalam sahabat selain pak yang ka ekor mah bi tuan rumah na kanjeng Nabi maklum saya yang ka akinat ada karabuan Gusti kanjeng Nabi ben para sahabat selain saya yang ka akinat ada korma saya keluar bi kanjeng Nabi ada korma ni kamisem kanjeng Nabi ada situng tade sambil misem ekala boleh ada sampai saya yang ka akinat ka tade sakale ada kapi bi Gusti kanjeng kuper dari dalam ni ke ben para sahabat ben rombongan sareng sahabat teh periksani ya Rasulullah tak biasa nak ajunan ereng paling eder kapi kaulah ben sahabat selain tak paringi biasa nak ajunan selalu ada kala ben sahabat tak tu mani ketibi ketigi buru bedepan apa kira nami tak pada sareng biasa korma nami eder ketibi ajunan aja wa Rasulullah bikko kalak kita ibri korma na celo mun kaki ngakan korma jiak pasti kaki meredeng karena celok rasanya mun kaki meredeng muana tuan rumah aroma sekecewa ngangkak korma polan kormana celok makanya bikko saya kakan sehingga tuan rumah tak tahu cek korma saya bagi celok karena engkau pakun misem sabi ngakan korma kejaan ke kanjeng Nabi buk mun pakuli liasin katang betang pahibri korma pah kormana celok tanya aki ada korma apa acem kok kanjeng Nabi punten ganda buang kisah ni kan miladu rasulillah sabihata yaumil isnaini lil isnai asharal madi fir rabi'il awwali wa dhaka fi amil fili harap mi cengeng bi tak ngerti karena ni ketahuan ning sama oh ya pada ki. Becak pada Matura na bu. Yang kalau sampean Matura bun Timur, gula Matura bun ba. Pada Matura. Kayak orang tak percaya aja mun gula kebeli orang Matura pulan muan dengan orang Arab ya kok. Kalau pakai bahasa tang betang sini kan. Guste Kanjeng Nabi lahir bulan mulata are Senin sopuna tanggal 12 tahun keca pertama nurun bada idzaka min makkatin hatta ana rabiqa syamati ودندنا القمري بالفرحة وأخمدت نار المجوسية نبي محمد خير البريات خلقا وخلقا بدون ريبة اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه. Lah, dengan syair ni kedua ki Nabi Muhammad khairul bariyati. Nabi Muhammad ni kang paling bagus makhluk saitatiaki sareng Allah. Panapa saya paling bagus? Khalqan wa khuluqan.
biduni raibati. Selerana paling genteng, akhlaknya paling bagus. Tak ada akhlak selebih bagus dan selebih becek dari akhlaknya Gusti Kanjeng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya sering kula cerita. Madinah ni kepada pasar. Pasar ni kepada Yahudi. Yahudi ni ke buta. Salah buta tuah. Salah tua ngemis. Sambil abak cuba aki Gusti Kanjeng Nabi tak buambu. Teti nekuk canteng. Saya ngak ki. Sambian cak percaya kau orang saya Muhammad. Muhammad ni kegentek, Muhammad ni kelecek, Muhammad ni ke kurang ajar. Muhammad ni ke kengi bak kau ajunan dari agama sebelum maiki bak agama selain. Saya ngak cak percaya. Mun Muhammad bisa nyebak bulan keng tukang sihir. Mun Muhammad bisa keluar aing dari kiking Muhammad keng tukang sihir. Tak buambu setiap hari sambil nekuk canteng ebeng labeng pasar sambil ngemis pese. Saya bak cuba aki Gusti Kanjeng Nabi. Setelah Rasulullah wafat, Kanjeng Nabi ampun wafat. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar matuan Gusti Kanjeng Nabi meriksa ni dak putrane Siti Aisyah. Ya Aisyah, pak bada lakon Kanjeng Nabi sebingko tak ikalako. Dari sedekah, dari infak, jaga malam, bajang sunat, tolki wajhin, muas cemper kauring, tabassam, saya selalu mis sama temu benoring. Pak bada kelakuan Kanjeng Nabi saya tak tahu mana kelaku bingko. Cik pun Siti Aisyah sateja ampuni kelaku king beda situng kelakuan seajunan kita ngalaku dek saya kelaku Kanjeng Nabi ki oding. Apa Aisyah? Madinah ni ke beda situng pasar, pasar ni ke beda Yahudi. Yahudi ni ke buta, Yahudi ni ke tuah, ngemis nekuk canteng ebeng labeng pasar. Setiap hari ni kasih cale tak ada boleh kecuali Gusti Kanjeng Nabi. Le ni kebi Kanjeng Nabi penare yen tare ingi baki roti ki laku etulung roti, rek nare yen tare ingi baki roti etulung roti sehingga Yahudi ni kada ere tanggung bi Gusti Kanjeng Nabi sapenare. Bede tang betang kira-kira. Sayyidina Abu Bakar ngibar roti penasaran. Yen tare ke pasar Madinah ternyata Yahudi ni kepakun badah. Ben Yahudi ni kata oning jak Gusti Kanjeng Nabi ampun na tinggal. Tak oning pakun ngemis. Saya ngak ki sampean jak percaya kau orang saya Muhammad. Muhammad ni kegendak, Muhammad ni kelecek, Muhammad ni kenging mamur tata kula ben sampean dari agama patuh. Saya ngak jak percaya Muhammad keng tukang sihir. Tempana ngocak tak ambu bi Abu Bakar pahrotin cecedaki ka colong. Colong ibu yambu saya ngocak. Ekail mari ekail pahatanya. Pasera sampian se atuleng roti ki puru. Jawab sering Sayyidina Abu Bakar, kula ni ka orang sebiasa atuleng sampian penare ki laku ben lemalam. Beni sampian, nakal sampian beni orang sebiasa ruah. Mi pangki Yahudi cak beni, cak dengan sampian buta tak ngetela. Mi pangki cak kula beni orang sebiasa penare. Akhlak kalain. Orang sebiasa kasa se atuleng kula roti temu cak kula kiki kare telok roti na kocak gelu pa ancor. Beni pahi beki bungkol ngak ding sampian. Kule sengakan teke pal tapel pal sakain. Are mon tak untung salah roti na tak ekor legi kini cekak ka roti na. Senomor 2, orang sebiasa kasamun atuleng roti amit gelu atau toran gelu. Beni pah kore cebak ka colok ngak sampian. Teti kula angang gelu beni pah kor mokor ngocap cecet roti. Tabani beni sampian. Sayyidina Abu Bakar kak ditomolar. Ia deng Yahudi ya Rasulullah ajunan orang seele cale ajunan orang seenaina seecokoco benare tapi ajunan bisa nuleng kalaban akhlak sesai dan kula saya tak ecokoco saya tak ibu cuba aki tak bisa nindak akhlak ajunan mular Sayyidina Abu Bakar ya juna Yahudi Sayyidina Abu Bakar pahatanya Yahudi oning sampian ki pasera orang saabri deureun penare secepun sampian roti na pancor gelu sepan nuleng aki amit gelu pasera kak disa punten tak uning kak disa Muhammad Rasulullah Yahudi kak disa sibik sampean iba cuba aki kak kanto penare tak asak kasak tak beri tahu ke sampian takut sampian tak nerema ka rotina paling ida eureun sangar siang malam bi sampean iba cuba aki tak ambu bahkan sampai mungkin Muhammad ampun seda sampean pakun tak ambu senyale ben sahabat cuba aki Muhammad Yahudi pah nangis kia Abu Bakar saksi aki asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah saksi aki kan mungkin mun lakar Muhammad seberi-beri kula percaya tada pangeran angin Allah ben Muhammad ni kalakar utusan Allah mun beni utusan tak kira andi akhlak pada bik nikah abu beda mungkin sakanto ngatang betang beda kira-kira abu tak usaha sampian make si tukang ceramah dia tak kira bisa mun pahitang betang bah bodong ngocak saya ngak ki
Sampian campungun jangan orang setukang pidato dari Bengkalan senyaman Khalil Yasin. Khalil Yasin ni ketak topa pantak kaya lekang. Saya ngajak onceng Khalil Yasin ni kaya onceng ni kebenih kengan di ilmu. Kesebenih putra nagyai. Kasih saya onceng sepertama keng pulan Celeper, senomor 2 keng pulan Muana Genteng. Umpama. Lagi dengar kebok. Saya ngajak ngunjungan Khalil. Khalil ni kata uning pada bahasa kali. Lambak maki munduk tak ngaji. Saya ngak sampian jak ngunjung Khalil kia. InsyaAllah kuliah entar lagi bagi petah cecek kecolongnya. Tak korpas kapi kini ya. Tak ada akhlak. Seh bisa ninde akhlak Gusti Kanjeng na. Makanya ketika Rasulullah wafat, ada seorang Arabi bertanya kepada Abu Bakar, kaifa kana khuluquhu sallallahu alaihi wasallam? Abu Bakar, enggak napa akhlak Kanjeng Nabi sekojak bagus cerita aki. Sayyidina Abu Bakar tak mampu cerita akhlak Gusti Kanjeng Nabi saking dari bagus sok. Cerita aki ada orang mun ngaki burur wabu. Coba aki Kanjeng Nabi entar sabri roti benare, ki tulang roti lagi pelempuk benare kerem. Saya cerita tak tahu Sayyidina Abu Bakar. Sallallahu Umar, tanya ki ka Umar boy. Tanya aki ka Umar, kaifa kana khuluquhu sallallahu alaihi wasallam? Enggak napa akhlak Kanjeng Nabi? Sayyidina Umar tak bisa jawab. Bi Umar, sallallahu Utsmana. Tanya ki ka Utsman. Sayyidina Utsman tak bisa jawab. Sallallahu Aliya. Tanya ki ka Ali. Sayyidina Ali tak bisa jawab. Kapi molar ketika bersani enggak napa akhlak Kanjeng Nabi? Sahabat cuma ni tes aing tengal tak bisa seacara tak akin akhlak Kanjeng Nabi saking dari bagus. Tanya ki ka Fatimah boy minta anak. Siti Fatimah tanya ki kenapa akhlak Kanjeng Nabi? Jawab kana khuluquhu Al-Quran. Akhlak Kanjeng Nabi ni ke Quran. Mun sampian trooni ingat napa akhlak Kanjeng Nabi? Sampian baca Quran 30 juz ni ke akhlak Kanjeng Nabi. Mungkin senikah. Kalau Rasulullah akhlak ni ke Al-Quran 30 juz, kula tak bahasa 30 juz. Kula mungkin nyepuda situng ayat ni kula ben sampian tak bisa ngelako. Nah pada boleh 30 juz. Situng ayat kula ben sampian gagal ngelako. Sementara Kanjeng Nabi 30 juz ni ke akhlak ka. Kula mungkin ada buah situng ayat, kula ben sampean situng ayat ni tak kira bisa ngelako. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Walladzi khalaqal mauta Allah se'atati yakimat. Teh. Wal hayata ben odi. Mi apa mati bi Allah? Mari mati odi boleh. Liyabluwakum Allah terong ngetesa terong ujian sampian ayyukum pasera dari sampian ahsanu amala saya bisa cungkus bagusen lakona bisa orang ni ke alako cungkus bagusen mun kula ke sampian abri pese 1000 sampian ke kula abri 5000 sampian pan abri ke kula 5000 bi kula iblis 10000 sampian pan iblis 10000 malis ke kula 1000 bisa asa nikah tak bisa Kanjeng Nabi ni ke bisa. Ini kasih tu ayat. Napa boleh 30 Quran, 30 juz Quran. Katinapa saya ngalaku? Mun sampai kula ben sampean bisa ngalaku ayyukum ahsanu amala. Cungkus bagusan bentatang ke tak kira amuso. Laki bini tak kira atokar, tak kira. Si bini asa ponna, selaki ngalaku sapu tinale engko sa saponna. Si bini ara akora, tinale engko sa Quran na. Si bini ibu kumbo, tinale engko si ngombe. Si bini nyosoi anak, tinale engko si nyosoi. Hahaha itu klero kenapa cerita akhlak Kanjeng Nabi kalau ada ulama menceritakan akhlak Rasulullah mun beda cerita tentang Kanjeng Nabi ini cuma cerita pu lempu ngetok akhlak sejeraja aslin tak bisa cerita aki tak mampu cerita ki akhlak Gusti Kanjeng Nabi saking dari bagus Gusti Kanjeng Nabi ini kayak Taif Pak setiap ke masjid pentong bentai Nabi pun mang kata ke masjid pentong bentaina depak ke masjid Kanjeng Nabi apa sih dewaki Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun ya Allah paringi hidayah si mentong bentai Nabi ni kakala mentong king tak oning cak kula utus na panjenengan cak oning tak kira mentong ni king tak sadar cak kula rasul ongku cak oning cak kula ni ka rasul ongku tak kira mentong bentai Nabi penare pentong penare itu aki penare pentong penare itu situng bakto Kanjeng Nabi lebet asolat boleh pah tak ada sementong ku tak esare bi Kanjeng Nabi mentong teh Nabi penari itu aki kapan tak ada esa tanya aki kau reng kak di bering bedereng mentong teh Nabi di tas tabun mi tak ada makin kamai ku sakit ya Rasul astagfirullah sakit lagi Kanjeng Nabi ni kasosa langsung niatnya ndee ahli mentong bentai Nabi tak ada bi Kanjeng Nabi esare beda cek sakit Kanjeng Nabi sosa marah beda orang ngajak
Bu tepak ke gula. Dah masih mentong teh nambi mi tak ada. Ada tak hulil sakit entom pers bikin mata dia iko. Kanangki. Kanjeng Nabi punten peleman. Atanya roti dak karajinak. Beda tapi kayak ni kayak Hasan Husain. Tina. Hasan Husain kompoi je tak usah ngakan roti kayak ngakan korma pebenang sem-sem. Pada nak roti nak kiba nyandak ring sakit. Roti nak ibek tabi Kanjeng Nabi entar kasih sakit. Dok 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 dok. Assalamualaikum. Saya dari luar. Muhammad siapa? Muhammad lakeun na sambian doa. Etek kui buka labeng. Ternyata si mancing jadi labeng pasera. Nabi Muhammad orang saya pentongi bentai nambi penari saya cocok. Asanap renggap ternega. Ya Rasulullah, ten kula andi kanca Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Sofyan, Abu Tomang. Sakit peberi billahi sampai mangken tak ada nyanda sampian bi kula saya pentong mi nyanda dak ada. Saksi aki ya Rasulullah, ken mangken ten kula apesa dari Abu Lahab benten kula nerok kelompok sampian. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ben saksien kula makin yakin bahwa ajunan Muhammad kak dinto utusan pun Allah Subhanahu wa taala. Akhlak sepaling fokus, akhlak sepaling mulja. Contoh aki bi Gusti Kanjeng Nabi mangkana nyata aki khairul bariyati khulqan wa khuluqa. Petenna paling genteng akhlak ka paling becek Gusti Kanjeng na. Mangkana baca aki sejarahna mak le timbul perasaan cinta. Anapa? Karena tak kira cinta anak kuda ben sampean mun tak uning kelu dak Gusti Kanjeng na. Mangkana perlu anak ni kiba ka kantong molotan ni kabuk. Ngak mangkene putrane kiba kapi. Anapa? Tinggal magi dapat kantong ni keng geje main cak loncat torot lakar beni bekto na ngaji ni ka. Dapat ka kantong entar melipung pelempungan tinah. Saya penting entar ka maulid. Ni kapan mangkene kiba ka maulid melipung pelempungan leku atanya boleh. Bila tar ka molotan boleh bu eko. Ngaji anak njo melipung pelempungan. Cuman saya pikir wa qalbuhu mu'allakun bil maulid. Ate sebah akan tongga molotan bagi kini ni ka saya arep. Mangka namun beda molotan umum ngak muslimat molotan potrana kiba, masjid amolotan potrana kiba, madrasah amolotan potrana kiba, keng mun tatang ke amolotan anang cek kiba. Aku bay berkat 200 kurang tu sekat. Aku bay lebih mek ko orang kana. Cek anang ciba kapi. Maiki bakapi kocang tak hulil yasin menapi datu anang roki betuan rumah napa ngocak pala hulil yasin je colong cempor pora bejek mon molotan umum kibah gi mangkana lambak para kiai ini kemudian kebai masjid kak masjid ni kai beri kenangan in mainan bagaimana masjid agung masjid jami Sumenep ya ada yang berdelun-alun lambak ni kan lapangan nebang sama dengan masjid agung Bangkalan dibangun Sultan Sayyid Qadirun ya ada yang berdelun-alun lambak ni kan lapangan nebang. Lambak ni ke masjid mun tak ibrik lapangan bola, ibrik pamandian. Arapa? Mi para ulama lambak mi ibrik kena nain mainan, mancing nak kanak kini mak le ke masjid. Akhirnya nak kanak kini ke masjid ongku, kalau pina ibu ka sabe yang pera masjid, orang abal ya deung masjid. Pun malam kerja siang engko tak lum siang, deung macong ke masjid dong kok. Apa aja ngaya? Abal lah. Ki saya pagi beni masalah abal tak abal lah tapi wa qalbuhu mu'allakun bil masajid ateh saya mulai kini lah biasa kentong ke masjid ni ke saya pagi sehingga masjid mula umur sebitek kan ambus melipung pelempungan ngaji enggi kan karo mangken sama leku kare molotna seceka mangkana hadir mangkana di ulama sejarah Kanjeng Nabi ni ke mak lede pak magi kanak-kanak gini bening cuma kalam natar magi kalam nazom ngangkui lagu arapa nak kanak gini ni kamu ngangkui lagu langsung ngapal tak kanak gini kan tunggu ilahi tammi min na'malaina Allah Allah wa waffiqna li syukrika ma baqina ya Rasulullah depak ke rumah bah tanya aki apa saya baca gelak jong tahu ilahi tam binina nikmat alain naik. Oh ini lagu aki nak kena gini apal. Makanya mau nak kena gini ni kah? Malah ini kah lagu cara nak. Coba sampean perhatikan nak kena gini mau asakolah. Ni kah ya jadi nulis ya jadi macam apa ya jadi lagu. Lagu. Coba sampean sengang ponoro ke Pak Ud roh. Uning Pak Ud sampean. Pak Ud je laki na Bu Ud. Lambak saya ada NTK taman kerek-kerek gitu. Mungkin Pak Ud. Nah apa saya bunyi kita iman kepada Allah, iman kepada Rasul. Tak ngerti nak kana. Napa saya ajari? Kalau kau anak soleh tepuk tangan,
Mi jeraja nang solder kan. Kan engki. Nah kan ini mau diajarin. Hafalin anak-anak. Rasulullah punya ayah bernama Sayyid Abdullah, punya ibu Siti Aminah. Tak kira apal nak kena gini. Coba kibar lagu. Abdullah nama Aminah, Abdul Muttalib, Abu Talib, Khadijah, Fatimah, semua dari Quraisy. Itulah kisah yang penuh. Apal kapi magi setua. Ini karo segini. Apal lah kan ini lagu ya apal. Tak berarti jetes bisa sampean buk. Bodoh lagu tahun 2017 lambok terkenal lagu ni kayak matura. Pah tanya aki makin ku tak apal pakun. Lagu ni lalu 5 tahun. Lambok ni kebini kayak ngapal lagi kayak polan lagu. Lagu ni keteman terkenal. Pah tanya aki makin ku tak langsung ngapal. Jadi ngaki ni kayak ni ku tak berjajah. Upin benipin tak dijeraja. Oh ni karo kayak ni apa ke situ apal lah. Kak Ros lah raja taklum. Opala tua tak gelu. Upin benipin film. Anang siapa je kak? Makanya oleh ulama, lagu aki sejarah Kanjeng Nabi, apa? Apal. Pani lagu aki kula ban sampean langsung ha? Wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Nah, korla apal tekalo alon neto. Wa itruha yabqa idza massat ayadi. Kanjeng Nabi nikah perlu naruh om. Kanjeng Nabi nikah perlu na cekak. Mun beda astana sahabat nyeting dak Kanjeng Nabi pah perlu na ngalle. Cekak ro omma perlu na Kanjeng Nabi mun karo teluari ni ketak ngelto. Saking dari ro omma cekak perlu na Kanjeng Nabi. Percis ben perlu na sampean ka. Cekak. Mun kadung tepak kepeng kelampi make irin so tak ngelto ya bu. Kapan dicemur pah titor-totor. Wala dillullahu bal kana nura. Kanjeng Nabi ini kamu ni tepani terang area ada jeung bejengeunna. Apa? Karena Kanjeng Nabi ini kebeuteuna tera. Terang beuteuna Kanjeng Nabi alaben ka tera selain sehingga Kanjeng Nabi tak meto jeung bejeng. Aku lemakin ku beda jeung bejengeunna aja. Ya punya petek, ngaging petek ning. Ada jeng bejeng natera Kanjeng Nabi ini. Beuteuna ni katera. Makanya dibagi sareng ulama, mun beude orang tang betang pah ngakoh, saya punya rambut Rasulullah, kula andi obung Kanjeng Nabi, gempang ngetesna. Nika obung Kanjeng Nabi asli na panten gempang. Mun kolpet tau kilaku terada ngaki ka areh. Mun beude jeng bejengeunna beuni obung Kanjeng Nabi, obung ka misnaji. Beuteuna teh tera kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji wa maridin anta aiduhu qad syafahu Allahu min iwaji ya Rasul Ya Rafi'a Syah Ya Rasulullah Salamun Ya Rafi'a Syah Atfatan ya jiratal Ya uhailal judi wal karami Mun bada ramai tempati ajunan pastera kapi tak petengan. Siti ayu sari kau mana cai rambing sing malam, jarum keker. Sehari jalan malam jarum ni kan, ni tay bangki.
Kanjeng Nabi masuk, assalamualaikum ya babar rahmah. Kanjeng Nabi masuk, Roma si peteng ni katerak sampai jarum ni ke padang. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana pabanyak macam solawat mak le Roma kula ben sampian pada teh. Amoloten saya mampu mak le Roma kula ben sampian pada teh. Tak kula mari amolotan kula ben malam macam solawat Roma kula mi pakun peteng. Mun sampian lah macam solawat, sampian lah amolotan Roma na pakun peteng, teku kilometer kan. Lagok geng pulsa na tado. Saya kocak terak ni kebeni kapan macam solawat tak usah lampuin. Kanjeng Nabi kelak saya macam suraful anam itu waki antami subahu sudur. Kanjeng Nabi ni ka lampu na ate. Orang si ahli macam solawat ni ka ate na terak. Orang si ahli pegelen. Orang si tak toman jumper. Ruwet benare. Sibuk ate nak. Pabanyak macam solawat dek kanjeng Nabi. Ate ni ka iba jumper. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Bi Allah bakal itu bu sateja. Rasa tak saya. Cermet pegel. Sengkah. Lesoh. Dari ate. Sehingga ate si tak jumper. Mun itu punya solawat bakal jumper bu. Maka apa banyak macam solawat ate ni kula ben sampean kangking ate ni katur kadang tangki orang mun ahli macam solawat maka beda kitab dari tabatan ni kanyaman an-nubdhah ilmu kitab ni ke beda bacaan sanikah idza kunta fi amrin wa dikta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj fasalli ala al mukhtari min ali hashimi kathiran fa inna Allah ya'tika bil faraj. Qur ahli macam solawat sompek ruwet sampian ni ke bi Allah bakal itebu bi Allah bakal ibri ketenangan. Mangkana sampian laki bini atau kartok benar itu ke ngatum injeri. Pabanyak macam solat. Kita kana mun keluarga ni kata ni ngukur bentokar kak. Kula toman mangki banyak malan laki bini ni ke benar ya tokar. Aning pun tahun ngandung. Tahu sempat jawaban saya kawan. Beni paham bu saya tukar. Keng mun itu punya solawat rang-rangan karena ati jumper. Kula ban sampean kan sering pegel tanggi bu. Karena sering pegel akhirnya ngucak adok. Arah pemik pegel lesoring bini ni kebeda compok tanggi bu. Rakora tak lemare, bokombo tak lemare, sapuan kotor adok. Direng lake kelampina yang larman deman tak ireng kesi. Mungkin apa mungkin? Mangkana lekas kikir lekas ngucak. Cuman cepon Sidina Umar tin aja lajen deng bini banyak ucak dek. Reng bini ni ke banyak ucak king margena lesoh. Reng bini ni ke ala kot ambu sekali. Mulai cekena tedung sampai tedung pole ni ke ala koto tanggi. Tedung aki ke laku bian. Mangkat tangki bu. Mangkana ken mangken carana. Mun bade salah situng dari keluarga ni kasih ate pegel. Coba eleng ngali kesampean banyak macam solawat dak Gusti Kanjeng Nabi. Selakek kikir, cek laban bu pah mancing. Salatullah salamullah. Ya mun langsung mancing sampean ke papi ya bi selakek. Pada sampean bi selakek kikiri. Cek pah nyanyi bu macam solawat. Coba sampean mun bi selakek kikirin. Raqqata aina ya syauqan. Ya nyimpang kemudian bani pah nang yedang selakek pakai prok sampean. Nyimpang saya baca solawat wali tayyibata darbata ashkan fa ataitu ila habibi nggih sani kejadian selaki kikir si bini kada pura-pura pas sambil ngocak perasaan ku berbakti untukmu ngasih kok makan pagi ku siapkan semua. Hahaha. Mati atau hilang perasaanmu atau sudah pindah ke lain hati. Jadi aku harus. Masa sih aku harus. Apal kapir ya. Ngaraya apalagi dok bani kiri bik lagi na sama. Baca selawat. Allahumma sholli ala Muhammad.
Allahumma sholli ala Muhammad. Insyaallah ketika solawat kak dinta ibu cakau leban ajunan masuk aki ke orang-orang saya nampak aki perasaan cinta dek Gusti Kanjeng na karena itu waki man ahabba syai'an fa aktsara dzikrah. Tanda orang ni kalebur dak perkara tung situng pasti banyak nyebut. Orang mun burleburna bekoh pernah polong ben orang bekoh saya kakante. Orang ni ke mun burleburna paraben pernah ke polong ben orang paraben saya kakante. Tegi mun burleburna sepeda motor pernah polong ben orang sepeda kapi tanya kiarkeun berempat. Tangki mun orang terus melihat mobil pak libur ke mobil pun muda mobil tanya kimir kayak tanya kiarkeun bekas anyara. Sani ke orang cinta dek Gusti Kanjeng Nabi apolong katinikah tak ada lain saya sebut cerita selain Gusti Kanjeng na meskipun kula ben sampean tak ngerti tak apa-apa laisa azka minka as-salah qattu ya jaddal husaini fa'alaika Allahu salla daiman tulad duhuri ya Nabi salam Ya Rasul salam Ya Habib salam Salawatullah alaika. Tina mah kita ngerti sepenting lah baca Gusti Kanjeng Nabi baca sejarah Gusti Kanjeng Nabi mah kita ngerti lah medum dah ya bu tahu apa kayak khosok apa kayak ngida tak tahu karena kan kalimatnya fatrabu yang halal masani fatrobu papunga ya lal masani he orang-orang sahli Al-Quran pakon papunga fatrobu ni kecepun ulama benih cuma punga na ateh tapi punga si tampak aki kalaban beten cek heran cek keton mun beda orang macam selawat dak Gusti Kanjeng Nabi sampai ain terboten lho kan ki kan betul kadung ya Nabi salam alaika nya toretikan anapa nika nampak aki perasaan bunga sekak dima bunga atas lahir Gusti Kanjeng Nabi nika fatrobu benih cuma bunga ngangkui ate tapi bunga sampai ngangkui beten tina make cetak aitek tina make tanang ngaguli keng mun bengkong cek paguli bu mun bengkong e paguli make kotoran ke babaya paham nggih jelas pon dadi dua kak dinto seten pun tenak tujuan dari maulid si pertama napa gelek kelopae tulan kita turun dah hilang kepir. Saya pertama maulid nikah idharus nampak aki kebungaan. Sekak di mana nampak aki kebungaan dak Gusti Kanjeng Nabi. Apuk teh ampun masalamat orang seinas celaka sareng Allah dalam Al-Qur'an. Pasera Abu Lahab jamin masuk neraka. Tapi neraka pun malam Senin paprei bi Allah gara-gara bunga ketika Kanjeng Nabi lahir. Padahal saya bunga keng pulan lake panakana kula ben sampean benih marga lake keng pulan sedimbit sayyidul anbiya wal mursalin. Abu Lahab saya bunga nikah sampai Kanjeng Nabi yutus pakun kafir sementara kula ben sampean mulai lambat sampai makin pakun Islam. Maka mun etremah mulutna muslimatan nikah tidak boleh berisna kecuali ajunan masuk surga Allah. Nomor 2 idharul muhabbah nampaki kebungaan ben kecintaan sehingga kalau bencinta kak dinto ampun jamin bi Kanjeng Nabi anta ma'aman ahbabta kake bekal lepa polong ben saya kecintain sepenting pacinta dak Gusti Kanjeng Nabi dak remah carana cinta pabanyak nyebut pabanyak cerita aki karena cang lambe tak kenal makanya tak sayang makanya tak begitu pepatah lamanya bila sudah kenal pasti kamu tahu bila sudah tahu pasti kamu mau lalu cinta pun datang ngasik hari pelatang datang jadi nggak kira orkes boy pola ni teti tak bisa cinta mun tak kenal makanya baca aki cerita aki sejarah Gusti Kanjeng Nabi maklai kenal mulai kenal insyaallah timbul perasaan sen dan kula sering cerita dan kula sering ngabala iya man nak kana umur 15 tahun kak dinto rata-rata ampun amin pe atemu ben Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oning sampean Yaman bu BMTNU ni go borong lurus kenceng cek ngopeng Yaman nikah umur 15 tahun nak kana kene rata-rata amin pe atemu ben Gusti Kanjeng Nabi saja apa napa orang Yaman kak dinto tak matedung anak putra tak kira tedung muntah mau saki sejarah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi Yaman nikah sebelum asarin saya baca nikah serang Gusti Kanjeng Nabi
Sambil esosuwen, napa saya baca? Muhammadun basharun wa laysa kal bashari bal huwa yaqutatun wa nasu kal hajari. Nyosoi anak saya baca Gusti Kanjeng Nabi. Mati dung anak saya baca aki sejarahna Gusti Kanjeng cekak Gusti Kanjeng Nabi kau tekanak-kanak Kanjeng Nabi sampai efekta tedung sampai Kanjeng Nabi efekta kadalem mempe orang mun amempe atemu ban Gusti Kanjeng Nabi maka cepon ulama ni ka atemu ongkuan ban Gusti Kanjeng Nabi man ra'ani fil manam faqat ra'ani fil yaqdha sampai sing ngatela angko ilmu mempe cepon Kanjeng Nabi bekal ngatela dalam kenyataan orang mun amempe Kanjeng Nabi ni ka amempe ongkuan atemu ongkuan karena setan tak bisa aropa Gusti Kanjeng Nabi. Teti mimpi si ongkuan ni kedua, si pertama mimpi atau mau ban Gusti Kanjeng Nabi, ni ka mimpi ongkuan atau mau ongku. Si nomor dua mimpi si ongkuan ni ka mimpi akemi. Tayo bu, mulai na mimpi piapian kapi. Keng mana mimpi akemi ni, mama sok gelum leke ser. Apa bu? Ente ki ipatoto kale eka. Cang perasaan po kang anga, haram kapan ngiding makitengana banjir eki. Mimpi Kanjeng Nabi saya baca kita sampian mun buki laku nyari otangan pese tak lum nemu parno pese 500 tak lum nemu kapan tedung ku tak mimpi nemu pese tadi sanika mimpi nika orang mun Kanjeng Nabi delem tedung Rabu Gusti Kanjeng Nabi dak kaula ajunan kula ben sampian tak pada ben ring Yaman cerita aki Kanjeng Nabi mun asarena coba itang betang anak kula ben sampan mun tak lum ngeda apa saya cerita aki jerengkong tedung bau ngeko. Polan anang tak lem tedung embang paha pukok ben sarung deui. Apan mari pukok pah ngocak di dalam bau. Anang tako martek ngiddo. Kapan anang ngiddo embung sae baung bipang je. Tak ada bede baungnya. Mangkana tak heran etang betang ni ke umur 15 tahun rata-rata lamar etom pa apsa ap. Ada apa mi apa senumpa saya cerita aki jereng bacakan sejarah Rasulullah nggih ken makin ajeri putrana kula ben sampean pemasok Gusti Kanjeng Nabi mun Kanjeng Nabi masuk ka ati anak-anak insyaallah Kanjeng Nabi ni kecekak sampai tua menter amimpiah ben menter beni cuma apolongi mimpi menter bisa apangki ben Gusti Kanjeng Nabi amin menter etolong Nabi Gusti Kanjeng Nabi amin ben menter pada Pak Azyaro dek kama Gusti Kanjeng Nabi Madinah amin ben semua ke akhirat paringi pertolongan Gusti Kanjeng Nabi amin ben semua ke akhirat kaula ben ajunan ekibe ka swarga asareng Gusti Kanjeng Nabi Allahumma sajam bu engko orang cek pada bentang bini kakile kapan para turun aku orang jami tetu sing ngucak korang kangkok juga orang bu ya nguncang boleh mana kau betul tu kemangke aku udah makin gimana nah ya pidato di sajam gak mun salam malam benya pidato kini kemantong kau dinan terbi Allah senaus kat singkat senaus saya pada pak cuma dua okay? Idharus surur wa idharul muhabbah menterteti tujuan kaniat ilmu mate saya rasa amurat nah insyaallah kaula ajunan selamat tak langkong ibu-ibu nyai sedaja tak langkong nyai sambil kerja kisah kerja repot makin ke api datu tak kerja kerja bah ngucap mana kerja cak unceng kia je unceng syukur gue bah aku apa repot makin nyentak pulan senyentak apa keras jo cek kasar lah sapora benih keng kasar gula pidato nyentak ni keng sampian dia tak ngidok benih keng kurang ngajar benih keng kasar mun gula pidato palaon sampian ngidok tore gula ben sampian patako ka Allah gula ben sampian mati ya ibun budi jadi tempo ni keng kei posapo saja sapora benih keng tak nyentak thank you kak sapora buk tak kok beda bahasa sekelero bahasa si tak berjuga beda bahasa si tak saya tak langkong sapora aki buk ibu-ibu nyanyi tak langkong saja mana beda bener dari saya pada pak kebenaran asli fadl dari Allah hadza min fadli rabbi mana beda kekeliruan dari saya pada pak asli umbar dari keentengan ben kebuduan beten kaulah nyun sapora aki ben nyun pelersaki subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik buah nanas buah semangka buah pisang, buah rambutan
itulah nama buah-buahan. Nah, kemuntir ajudan satu ke, pada milo berokan ke. Pah tutup apa buki? Ki, ngereng pah tutup. Mak le barokah. Aslinya boleh jompo tak teman nutupan tukang buka ngedok. Pengajian biasanya jompo boleh tukang muka ben Fatihah lo teman. Bu tepang kering ngap kata bu. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب اللهم بجاه النبي وبحرمة النبي اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والإفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان واجعلنا وجميع الحاضرين من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير إنك على كل شيء قدير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واختمنا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة واجعل آخر كلامنا عند موتنا من قول لا إله إلا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ثم السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Matang sandal juga kan